Okay, welcome everybody, מען האלט אין שיעור כ ז סי' ג. אין מגרדין בכלי העשוי לכך. So היינט וועט מען שוין אנהייבן דין החולה ממש, די second part. First let's finish ג דא ד. So די ערשטע זאך שטייט אזוי, מען טאר נישט קראצן מיט א כלי וואס איז געמאכט צו קראצן, אלא אם כן היו ידיו או רגליו מטונפות בטיט וצואה, נאר אויב זיין ער איז זייער שמוציג, דעמאלטס מעג ער עס נוצן. לאמיר זען די טעם פארוואס. אין מגרדין דהוא כעובדין דחול, די פראבלעם איז דא עובדין דחול בכלי, די עובדין דחול יא איז א אלטע אלטע נישט קיין קלארע זאכן, הא? let's say א מענטש האט א כלי וואס וואס ער נוצט צו קראצן די פיס. So לאמיר זען וואס די פראבלעם איז, וואס איז די פראבלעם? ער זאגט ער זאגט דאס א עובדא דחול. אהער, ער פרעגט דא וואס איז די דין מיט א back scratcher. So לאמיר זען. די ערשטע זאך איז אזוי, עובדא דחול איז אייביג זייער א שווערע דערהער. ס'איז נישט קלאר וואס עובדא דחול. וואס מיינט עובדא דחול? יא, ס'איז אלטע, איך האב אמאל צוזאמגענומען צוזאמען מיט נאך א נאך אפאר חברה, מ'איז צוזאמען געזיצן, מ'האט פרובירט צו געדענקן כמה עובדא דחול'ס. אסאך מאל איז אביסל like איז עס אלעס, ס'איז דא עפעס א כלל, ס'איז נישט קיין איין קלארע כלל, ס'איז דא אפשר אפאר זאכן, און אסאך מאל ווענדט זיך וויאזוי חכמים האבן געזען, פארשטייט זיך. So וואס, אבער לאמיר זען, בכלי שטייט אבל יכול לגרר בידיו על הבשר, זיין הענט קענסטו נוצן, אך יזהר שלא יעשה חבורה, דארפסט אכטונג געבן נישט צו מאכן קיין באל מיט די הענט, און ס'שטייט טאקע פריער אז א מענטש האט בלוטערן, א מענטש האט any type of זאכן let's say, זאל ער נישט טאקע קראצן ווייל ס'איז זייער easy שנעל ארויסקומען בלוט. העשוי לכך אמרינן בגמרא דאם היה לו כלי מיוחד לשבת שרי. ס'שטאנען דא אז אויב דו האסט א כלי מיוחד פאר דעם, let's say דו האסט א שבת'דיגע רוקן קראצער, אדער פיס קראצער, whatever ס'איז, עסטו יא מעגן נוצן. כתב המגן אברהם, דמזה נהגו הפסילות להיות להם כלי משער חזיר המיוחד לשבת, ס'פלעגט זיין האר פון חזיר וואס דאס איז זייער א ווייעכע האר, עס איז געווען אויך מיוחד פאר שבת, ס'הייסט ווייל בעצם שטייט צוויי זאכן, שטייט אין האט מען שוין געזען אין שין ג האט מען געזען אזוי, ס'דארף דארף זיין סיי אז א א א brush וואס איז נישט זיכער אז ס'גייט ארויס נעמען האר, ס'זאל נישט זיין קיין פסיק רישא, חוץ פון דעם שטייט דארט אלס עובדא דחול דארף מען דארף זיין א special one פאר שבת, ווייל דער זאגט דאך דא אז תו לא מיחזי כעובדין דחול. אבער מ'דארף טאקע אכטונג געבן אז טאקע פאר דעם, און ס'איז הוא הדין let's say א brush, זענען נוגע פאר א brush let's say even א tooth brush, let's say א מענטש האט א tooth brush און ער טוט עס איך ווייס א טרוקענע אדער א וועג איז א וועג און ער איז זיכער אז ס'גייט נישט ארויסקומען בלוט, איז בעצם גייט עס אריין אויך לכאורה אין דעם דין אז ס'איז מותר, אויב ס'איז נישט קיין פסיק רישא גייט אבער זיין א פראבלעם, אבער שטייט נאך אלס אז די פראבלעם פון עובדא דחול, so וועגן דעם דארף מען נוצן א special one פאר שבת. די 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 kosher toothbrush איז דורך ענק אדער א צווייטן? אנדערע? Okay, so ס'איז listen, ערב פסח let's say, ערב פסח שחל בשבת, דעמאלטס איז very וויכטיג דעם דעם די toothbrush, אבער ס'איז וויכטיג אז זאל זיין טאקע א special one פאר שבת. בעצם די חלק special דארף נישט זיין די fancy one, די rubber one איז better because א סחיטה איז נישטא קיין שאלות קיינמאל דארט, אפילו אפשר לייגסט אריין וואסער, אבער א special one סתם די מיינסט די נעמסט ארויס איינס און יו keep it פאר שבת יו write on it שבת איז גענוג, אבער דארפסטו אייביג חושש זיין צו ס'איז דא די נארמאלע one אפשר איז דא סחיטה אנדערע type of שאלות maybe. שוין, די גם בזה אינו מותר כי אם לתקן בו מעט השערות להשכיבם דארט שרייבט ער אז אז אפילו אפילו אזא מין די ריכטיגע one וואס איז מיוחד פאר שבת און ס'איז א ווייך זאל מען נאר נוצן נאר אביסל מסדר צו זיין אבל לסרוק בו אסור אף בזה שאי אפשר שלא יטול שער ס'איז זיכער אז ס'גייט ארויסקומען מטינופות ותו לא מיחזי על ידי גירוי כעובדא דחול. סאו דו פרעגסט וואס איז דא מיט א רוקן קראצער? די אמת איז. נישט זיכער, דאס איז זייער שווער צו זאגן אז זיין אסור, אויב א מענטש האט נישט קיין מיוחד one פאר שבת. קען זיין ס'ווענדט זיך וואס די מענטש טוט מיט די קראצער, אזוי וואלט איך געמיינט, ניין? וואס? די וואס? די? די? קראצן אין די פאל, די רוקן, די. כ'הער. ניין, ער רעדט דא, איך האב געמיינט, איך זעה, איך האב געזען עפעס א שטייט דא, שטייט ער רעדט נאר דא טאקע פון פוצן די ציינער גלייך דערצו. so לכאורה, וואס זאל זיין אנדערש די רוקן קראצער מיט די ציינער let's say, אויב זיי גלייכן צו, לכאורה any type. חוץ אז דאס איז מער עובדא דחול, מ'האט מורא עפעס קען געשען, דא איז זיכער קען גארנישט געשען. I don't know. איך וואלט קיינמאל נישט געטראכט ס'איז אסור אבער איך האב קיינמאל נישט געטראכט, ווייס נישט ווי די, maybe you're right. okay, בקיצור אבער ס'איז געשטאנען דארט אז אויב דו ביסט מיט שמוציג, צי לא מחזי על ידי צי לא מחזי על ידי הגירור כעובדא דחול. וויבאלד ביסט שמוציג זעט נישט אויס ווי טוסט עפעס א וואכענדיגע type of thing, ממילא עט עס זיין מותר. so בעצם דארף מען אריינגיין פארשטיין וואס איז פארוואס איז דאס עובדא דחול צו קענען פארשטיין פארוואס דאס נישט עובדא דחול. so דאס זאג איך ס'איז אביסל ס'איז אביסל א שווערע יא, ווען איז עובדא דחול און פארוואס דא איז עובדא דחול, ס'איז נישט 100% קלאר פארוואס דאס איז עובדא דחול, so I can't, I don't know, but עס באדערט מיר שטארק די תירוץ, I'll try to ארומצופרעגן. ד. זאגט די הייליגע מחבר ד. לא יסוך רגליו בשמן. יא, בעצם דאס אביסל זייטיג, אבער ס'קומט אריין דא ווייל מ'האט גערעדט פריער פון שמירן שמן, נעכטן האט מען גערעדט פון נעמען א massage אין שבת מיט שמן, איז געבליבן נעכטן אז וואס אויב מ'שוויצט נישט קען מען, אפילו א deep massage, אזוי לכאורה קומט אויס. ד. שטייט אזוי אז א מענטש זאל נישט שמירן oil אויף זיך, ער וויל oil, והוא בתוך א פאל אין צייטן פארשטייט זיך וואס מען מעג, דאס הייסט צייטן וואס איז נארמאל צו שמירן oil אויף זיך אפילו סתם נארמאל ווייל איך וויל האבן גוטע skin און מענטשן פלעגן עס טון יעדן טאג, איז לא יסוך רגלו בשמן והוא בתוך המנעל או הסנדל, סא גיס נישט אויף דיך oil ווען דיין פיס איז inside די די זאך, מפני שהעור מתרכך ודומה לעיבוד, די עור ווערט ווייך און ס'איז אזוי ווי עיבוד די ארבעטסט אויס די הויט, אבל סך רגלו מניחו במנעל, דו מעגסט שמירן דיין פיס און נאכדעם אריינלייגן אין די זאך, ווייל דעמאלטס איז נישט אזוי ווייניג און ס'איז נישט דומה צו עיבוד, וסך כל גופו מעגל על גבי העור, ס'איז אפילו קענסט אפילו גיסן אויף דיין גאנצע גוף און ס'פארט אראפ ביז די עור, דאס איז נישט קיין פראבלעם. והוא שלא תהא בשמן הנשפך מגופו שיעור כדי לאבדו, ס'זאל נישט זיין גענוג וואס דאס קען מאכן עיבוד, וואס דאס קען אויסארבעטן די עור, און אזוי פלעגט מען טון ביי נייע שיך פלעגט מען לייגן שמן אזוי ווי גייט מען יעצט זען, און אדער ווען ס'איז געווארן נישט גוט אביסל, ואפילו יש בו כדי לצחצחו, אפילו אביסל oil קען מאכן שיינעדיג און שיין, מותר איז עס מותר, והוא שלא יכוון אפילו לצחצחו, אבער אינזין צו האבן כדי עס זאל ווערן שיינעדיג און בליטשקעדיג, דאס טאר מען שוין נישט. זאגט די משנה ברורה לא יסוך, איז געשטאנען דא גיס נישט ארויף oil אויף דיין פיס ווען דיין פיס איז אין די שיך, דהנה עיבוד העור הוא אחד מאבות מלאכות ועיבוד הוא אם מולח את העור או שמעבדו בשאר דברים שדרך לאבדו, ער ארבעט עס אויס, וכן אם דורס העור ברגלו, ער זעצט אויף די עור מיט זיין פיס עד שיתקשה או מרככו בידו, ומשכו, ער ציט עס, ומשווה אותו, ער מאכט עס גראד, כדרך שהרצון עושה וחייב, והוא תולדות המעבד, וכן המרכך העור בשמן, גם כן בענין עיבוד הוא וחייב, וכך צריך לזהר מטעם זה, שלא למשוך מנעל חדש בשמן. גיס נישט אויף א נייע שיך, ווייל דאס איז ממש עיבוד. ויש אוסרין גם במנעל ישן, וואס usually אן אלטע דארף עס נישט, ובפרט בזמן הזה דנפישי עם הארץ ויבא לידי הקל גם בחדשים, בוודאי יש להחמיר בכל גוונא. דער חיי אדם לייגט צו, דער שולחן הרב גראדע אסר'ט נאר א נייע, משנה ברורה וויל זאגט דאס מען זאל מחמיר זיין אויף דער וואס האלט אז אפילו א אלטע זאל נישט גיסן קיין oil, פארוואס? ווייל ס'איז דא אסאך עם הארצים היינט, איז זיי וועלן זעהן דו מאכסט א אלטע וועלן זיי שוין מאכן א נייע אויכעט. וכל שכן אם כוונתו משיכת השם כדי שיהיה המנעל שחור, אויב דו ווילסט ס'זאל אויסזעהן מער שווארץ, נראה דיש לאסור לכולי עלמא משום חשש צביעה, איז דאס א פראבלעם פון צביעה, אזוי פסק'נט משנה ברורה. אז א מענטש וועט טוהן anything, איך ווייס א מענטש וועט האבן שיך און ער וועל, ס'פלעגט זיין אמאל אזא זאך, ס'פלעגט זיין, ס'פלעגט קומען אזא, ס'וואס ממש like א oil like type of thing, ס'געווען אזא, ס'איז אזוי ווי א brush, אבער אזא foam brush, וואס איז געווען אזוי פארמאכט, און מ'האט געקענט שמירן, ס'האט געמאכט שיין, ס'געמאכט בליטשקעדיג די שיך. I remember אין ישיבה, ווען איך בין אין ישיבה איז געווען בחורים וואס האבן דאס געהאט, כ'ווייס נישט צו ס'איז נאך אלץ ארום אדער נישט. נישט liquid, ס'איז געווען נאר די שיין, so קען זיין ווען ס'איז ארויסגעקומען די liquid די shoe polish וואס שיינט שוין זיך אליין, ס'איז געווען ממש אזוי ווי א oil. ועתה נחזור לענינינו, דמשום איסור עיבוד אסור גם לאדם שיסבב על ידי פעולתו שרכך העור. יעצט צוריק צו אונז וואס רעדן דא, דורכדעם וואס דו וואס דו. מאכסט די די משום איסור עיבוד גם כן אדם שיתאוה על פעולתו יתרחב עוד, טוסט צוברענגען זאל עס ווערן אויסגעארבעט, וואס דורך דעם וואס דו לייגסט oil ווערט עס אויסגעארבעט, לכן אסור לתוך רגלו. החדשים דבישנים סי' אין בו משום חשש עיבוד, אלטע איז שוין נישט דא. אבל סך, געשטאנען קענסט גיסן אויף דיין, קענסט שמירן אויף דיין פיס, דכיון בעת הסיכה לא נגע השמן בעור, דיין די oil גיסט נישט דעמאלטס, רירט נישט אן גלייך אויף די עור, ס'הייסט ס'גייט נאר געשען שפעטער, דאס איז נישט קיין פראבלעם, עס איז אויך ווייניגער געווענליך, מיט דעם איז מיט והוא שלא יהא, געשטאנען דא והוא שלא יהא גענוג שמן וואס זאל גיסן פון דיין פיס צו די שיך, גענוג וואס קען עס מעבד זיין. ואם יש בשמן שיעור כדי לאבדו אסור אף באינו מתכוון לזה, אפילו צחצוח איז געשטאנען, אפילו ס'ווערט מצוחצח איז מותר, אבער טראכט נישט פון דעם אז דו ווילסט אז דאס זאל געשען זאל ווערן בליטשקעדיג, ווייל דעמאלס איז יא דא א פראבלעם, ואם מכוון בגלגול על ידי העור, או סך רגלו, מניחו במנעול כדי לצחצחו העור על ידי השמן, אסור איז אסור, גזירה היכי אטו היכי שמתכוון לאבדו, וכל שכן היכי שמושך המנעול בשמן, אפילו אם השמן מיעוט. און מכוון רק כדי לצחצחו דאסור. ער זאגט אפילו דו לייגסט נאר א משהו און די ביסל מאכט עס און דו האסט אינזין צו מאכן שיינעדיג איז עס א פראבלעם. לצחצח המנעול על ידי המריח שחור שקורין וויקסן, מסתמא what? Like wax? Shoe polish? Okay. כסא וואס הייסט דער איסור דמסור אפילו על ידי אינו יהודי אסור לעד לערב כדי שיעשה. א מענטש האט א גויטע, קומט צו אים אינדערהיים און פאלישט אים די שיך, און יעצט קען ער עס נישט נוצן, נישט נאר אין שבת אפילו מוצאי שבת בכדי שיעשה ווילאנג ס'נעמט צו פאלישן. ודע, דלענין חיוב חטאת בעיבוד, וכן לענין הפשטת העור דגם היא גם כן מלאכה דאורייתא, אראפצונעמען די עור פון די בהמה, אם יש בו שיעור כדי לעשות קמיע, אויב עס האט גענוג ווי סאך צו מאכן א קמיע, דאס איז די שיעור, זייער אינטערעסאנט פארוואס דאס איז די שיעור, געווענליך איז דאס נישט קיין, ס'איז א נייע מין שיעור, און זיי ברענגט, איך האב עס נאכגעקוקט, זיי מיינען אז ס'מיינט, ס'מיינט א זעקל צו האלטן די קמיע, עפעס אזא מין זאך, לענין איסורא אפילו בכל שיעור, אבער איסור איז אסור אייביג, די אלע שיעורים מן התורה איז א שיעור חייב צו זיין חטאת, אבער עובר צו זיין איז אייביג אפילו א משהו, המפרק די סיסית מעל הקלף, וסיסית היא חלק העור שעל צד הבשר, קלף היא חלק של צד השעיר, הרי זה תולדות מפשט, בעצם ווען איינער וויל פארשטיין דאס, דארף מען פרעגן ר' חיים עוזר, he is a very big מבין אין דאס, און his, און וועגן דעם האט ער מקפיד געווען זיין זיין קלף וואס ער האט פון זיין ספר תורה איז די what's it called, אבער ס'טוט זיך וואס ס'איז דא צוויי חלקים אין יעדע עור, דאס איז בעצם אז דא די אויבערשטע חלק וואס איז די האר, איז נענטער צו די האר, די חלק וואס איז נענטער צו די פלייש, איינס הייסט איין וועג איינס הייסט די צווייטע וועג און היינט איז עפעס נאך א process. ס'הייסט דארטן, כ'מיין אין סימן ל' ב', ער ברענגט דא אראפ וועלכע סימן? בקיצור אין סימן ל' ב' וואס דאס רעדט דארט פון די די וועלכע כשר פאר פאר מזוזות און פאר ספר תורות און פאר תפילין, דאס מ'רעדט דארט, איז די היינט איז עפעס אביסל א אנדערע דער געדאנק דארף מען דן זיין פאר זיך. מערטשעם ווען מיר קומען אן צוריק דארט ווען די מדרש האלטן דארט בעזר השם יתברך. Okay now, שין כ ח, דין חולה בשבת ובו מ ט סעיפים, א גרויסע סימן, איז א זייער זייער וויכטיגע סימן. און היינט וועט מען רעדן בעצם maybe one of די וויכטיגסטע סעיפים, קען איך הערן אז מענטשן וואלטן געזאגט איז סעיף ב', א קליינע דין אבער זייער וויכטיג. שוין, וואס דארף מען וויסן אזוי, איז בעצם ס'דא א סעיף שפעטער סעיף י ז וואס דארט נעמט צאם די כלל פון די גאנצע פון די וואס מ'מעג יא וואס מ'מעג נישט, we'll get there, but וואס for now we'll start אזוי, we'll say אזוי, ס'איז דא פינף מינע דרגות אין קראנקע מענטשן let's say, ס'דא א זאך וואס הייסט מיחוש, אזוי ווי ער גייט יעצט אנהייבן, מי שיש לו מיחוש, that's די נידריגסטע דרגה, מיחוש. ס'דא נאך א דרגה וואס דאס איז מצער הרבה, דאס הייסט מיחוש הרבה צער let's say איינער זיין אויגן איז אביסל טרוקן, אביסל itchy, האט אביסל א cold, קליינע זאכן, נאך איז דא א מצער, דאס הייסט די קליינע זאכן איז זייער ס'איז שווער, okay? נאכדעם איז דא נאך א דרגה וואס דאס איז ער איז קראנק אבער ער דארף שוין אריינגיין אין בעט, ער איז מער ווי די קראנק נאר עס טוט זייער שטארק וויי, ער דארף שוין גיין אין בעט, יעצט ס'מיינט נישט דווקא ער מיינט ממש דארף אריינגיין אין די בעט, ס'מיינט אז ווען let's say ווען ער האט נישט קיין ארבעט און ער האט נישט קיין ער דארף נישט לערנען ער דארף נישט פירן קיין סעודה שבת די אלע מיני זאכן אדער ער האט נישט קיין מאמע פון קינד וואס דארף יעצט וואלט זי זיך אריינגעפאקט אין בעט, so that's enough, אפילו גראדע מען שטרענגט זיך אן און מען גייט נישט אריין אין בעט, נישט דאס איז די ווארט, די ווארט איז ער פילט ער דארף שוין גיין אין בעט אריין, דאס גייט זיין דאס איז די דריטע דרגה. נאכדעם איז דא א סכנת אבר, א אבר איז אין א סכנה אז ס'גייט ווערן קאליע ווערן, ווייס א האנט א פיס, אזא חלקים, און נאכדעם איז דא פארשטייט זיך איינער וואס איז אין א סכנה וואס דאס פארשטייט זיך מעג מען אלעס טון. okay, so יעצט לאמיר אנהייבן one at a time. מי שיש לו מיחוש בעלמא והוא מתחזק והולך כבריא. ער האט א קליינע שווערע זאך און ער איז מחזק און ער גייט נארמאל, איז אסור לעשות בו שום רפואה, אפילו על ידי אינו יהודי גזירה משום שחיקת המנים. אזא איינער טארסטו גארנישט טון. אויף דעם זאגט די משנה ברורה סעיף קטן א', דאם כאב ליה טובא, אויב ס'טוט אים זייער שטארק וויי וחלה כל גופו, און זיין גאנצע גוף איז קראנק על ידי זה, או שנפל למשכב, אזוי האט מען געזאגט דאס איז די אפשר די דריטע דרגה right אז ער איז קראנק און ער פאלט שוין אריין אין בעט אף שאין בו סכנה איז מותר לעשות בשביל רפואה שאין בה מלאכה מעג מען טון א דרבנן כידוע סימן שכ"ז סעיף א' כהאי גוונא ועל ידי אינו יהודי מותר לעשות אפילו מלאכה גמורה וכמאן בסעיף י"ז וסעיף ל"ז עיין שם. אזוי האט מען געזאגט סעיף י"ז that's די main וואס איז מסביר קלאר וואס מען מעג טון פאר יעדע דרגה, אבער דא האט ער אויסגעפירט אז אויב דו ביסט שוין גענוג קראנק אז דו קענסט שוין אריינגיין אין בעט, דו פאלסט שוין אריין אין בעט, דו פילסט דו דארפסט אריינגיין אין בעט, דעמאלטס וואלסטו א איד געמעגט טון א דרבנן, און גראדע דארט גייט שטיין מיט א שינוי, we'll get there, ס'דא אפאר שיטות, he doesn't go into all די שיטות, אזוי נעמט מען אן אז דארף האבן א שינוי אויכעט, and אז די א גוי מעג עס טון אן א שינוי, א גוי מעג טון אפילו א דאורייתא מעג א גוי טון פאר איינער וואס איז גענוג קראנק און ער פילט ער פאלט אריין אין בעט, שום מלאכה, טאר נישט טון גארנישט קיין מלאכה פאר אזא איינער, היינו אפילו דברים שאין בהם משום מלאכה גם כן אסור כדלהלן בסימן שכ"ז סעיף א' וכדלקמן סעיף ל"ו וכהאי גוונא, אפילו על ידי אינו יהודי, אפילו דורך א גוי, איז געשטאנען דא אז דו טארסט גארנישט טון, היינו אפילו דברים שהוא רק משום שבות, גם כן אסור על ידו, כיוון שהוא רק מיחוש בעלמא טארסטו גארנישט טון פאר די קראנקע מענטש. און פארשטייט זיך וואס איז די גאנצע גזירות פון אלע מיני רפואות, רפואות איז אז איך האב א חשש, איך האב א חשש אז דו גייסט ווערן אביסל צוטומלט, מענטשן ווערן נערוועז און עס באדערט אים דאס מיט יענץ, האב איך מורא דו וועסט גיין מאכן שחיקת המנים, דו וועסט מאכן א נייע mixture פון די פון די פון די רפואה. יעצט ס'איז גוט, ס'איז before we start, בעצם מער גייט אריין מער אין דעם סימן, דארפסטו, מ'דארף גוט וויסן אז ס'איז דא א קצות השולחן, ער האט געזאגט א קולא, ער זאגט א שיינע קולא, וואס איז די קולא? ער זאגט אזוי, ס'איז דא א גזירה דו גייסט צומאלן, מאכן די זאך, דו ווייסט וואס צו טון? דו האסט א אהנונג דו קענסט עס בכלל טון? you don't even know what to do, nobody makes די זאכן צוזאמען היינט, כמעט, right? חוץ פון עפעס א special, עפעס א old timer, איך ווייס Chinese maybe, but נארמאלע מענטשן קענען דאס, קענען נישט מאכן דאס, איז דא א צד צו זאגן אז היינט שוין נישט דא די גאנצע גזירה, אזוי ווי מ'זעט ס'שטייט אין שולחן ערוך אויף אויף music וואס מ'גייט זעהן אז ווייל מענטשן קענען עס נישט fix ן איז דא ווייניגער גזירות, איז למעשה it's good to know אז ס'איז דא אזא קצות השולחן, אונז נעמען דאס נישט אן, אונז נעמען אן די גאנצע סימן איז אזוי ווי ס'שטייט, די ר' משה פיינשטיין ברענגט אין זיין תשובה די טעם איז ווייל ס'איז דא אנדערע חששות ווי למשל אנדערע איסורים א מענטש וועט עובר זיין ווייל ער ווייל ער זייער נערוועז אויף זיין רפואה, but it's good always have this in the back, ווייל אסאך מאל אז ס'איז דא א ספק, האסט א ספק אויף געוויסע שאלות, you take this קצות השולחן out of your pocket, ביסטו מצרף און דו זאגסט okay, ווייל ס'איז בכלל אפשר אביסל משהו גרינגער היינט, קען מען אפשר מער מיקל זיין. בית, מי שחוש מי שיש לו חולי של סכנה, איינער וואס איז קראנק א סכנה, איז מותר לחלל עליו את השבת, איז א מצוה צו מחלל זיין שבת. והזריז, איינער וואס יאגט זיך צו צו דעם, הרי זה משובח, והשואל הרי זה שופך דמים, איינער וואס פרעגט די שאלה אויב מען מעג מחלל שבת זיין, הייסט א שופך דמים, שטרענגע ווערטער דא. סעיף קטן ד', מצוה, פירוש, לעשות לרפואה והטעם משום דכתיב וחי בהם, ולא שימות בהם. והזריז, איינער כמוהו בסעיף י"ב, והגה שם, דמה שנכתב שם, במשנה ברורה, ועיין ביורה דעה סוף סימן קנ"ה, דבענין שתהא רפואה ידועה לאנשים על פי מומחה. אז ס'שטייט דארט אין די צוויי פלעצער אז ס'דארף זיין א רפואה וואס מענטשן ווייסן אז ס'העלפט על פי מומחה, ס'הייסט ס'איז דא א חשבון וויאזוי ס'ארבעט, נישט סתם הודזשי בודזשי זאכן וואס איז איך ווייס גיין פרעגן א רבי פאר א ברכה let's say. אבער וואס מאכט עס פאר ידיעה'דיג אדער נישט דארף מען אפשר לערנען שפעטער אבער דאס איז די הלכה. והשואל, איינער וואס פרעגט, פירוש, אותו איש שהוא מתחסד, ער איז א צדיק, וירא לחלל השבת בחולי כזה, כי על ידי מורא, הרי זה שופך דמו שבעוד שהוא הולך לשאול, יחלש החולי יותר, ער וועט ווערן שוואכער, ויוכל להסתכן, והרי כתוב אומר, לא תעמוד, און מיין שוויגער זאגט אז believe it or not, זי האט געדארפט הענגען צעטלעך און לייגן זאכן דארט אויף יום טוב, געוויסע let's say יום כיפור, אדער אסאך מאל אויף שבת, צו פסקים פון די רבנים. כאילו איך ווייס דאס צו יענץ מעג איך טון, און מענטשן פרעגן, איך ווייס נישט, איך דארף ווארטן ביז נאך שבת, איך קען נישט רופן מיין רב. און שבת אז די דאקטער זאגט ס'איז א ספק, פרעגסטו פרעגט מען נישט קיין קשיות, ס'איז finish. ס'איז א ספק, ס'איז א סכנה, דארף מען מחלל שבת זיין. ובירושלמי איתא, הנשאל הרי זה מגונה. וואס מיינט הנשאל? הנשאל מיינט נישט, די מחבר זאגט דא השואל, דער וואס פרעגט, ער וויל זיין א פרומער, ער ווייסט נישט, מ'דארף פרעגן א רב פאר דעם. הנשאל, דער רב וואס מ'פרעגט אים, דער איז מגונה, פארוואס? פירוש שתלמיד חכם במקומו, היה לו לדרוש בפירקא לכל. ער וואלט געדארפט אויסלערנען פאר די גאנצע עולם אז מ'חל אז ס'איז א ספק פיקוח נפש דארפסטו מחלל שבת זיין כדי שידע כל העם ויצא לא יצטרך לשאול ואם החולה בעצמו מתיירא שיעבור את השבת איז כופין אותו ומדברין על ליבו שהיא חסידות של שטות און מען מוז מחלל שבת זיין. okay, זאל דער אייבערשטער העלפן מען זאל זוכה זיין צו אלע ברכות בזכות לערנען שמירת שבת. א גרויסע שכוח, thank you.